Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Lendi le 29 Zen, nou lazournen Lendepandans. Nou espere ki zot tou zot in pas en tre bonn zournen. Nou demar avek bann gran tit. Dan gran tit ozordi, en gran lafoul in partisip dan bann selebrasyon 50yenm laniverser Lendepandans, en moman ki ti ranpli avek lafyerte, linite ek lanmour pour nou nasyon. Konstriksyon nouvo stasyon lapolis Perseverance pe konmanse, la ki premye blok in ganny mete. Kat digniter in rann vizit kourtwazi Prezidan Patrick Herminie kot State House ozordi. Zot ti envite pour selebrasyon 50yenm laniverser Lendepandans Sesel. Pandan zot rankont, zot in adres plizyer size korperasyon bilateral. Touzour dan bilten, en gran nonm bann manm dyaspora Endyen Sesel ti dan lavil e kot erport bomaten pour al vwar zot Premye Minis Narendra Modi e osi pour dir li orevwar. Trwa zenn fiy Pralinwa in ganny kouronnen dan konpetisyon Pti Prenses Lendepandans. Aprezan lo detay sa bilten. Ozordi le 29 Zen i mark 50 an depi ki Sesel in ganny son lendepandans. E bomaten, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in adres en mesaz pour pep Seselwa pour mark sa moman istorik. Prezidan Herminie in remersye tou bann ki'n ede pour batir nou nasyon, in dir ki sa ki'n arive in ganny ekri sak zour par bann Seselwa. Dan sa 50 an ki'n pase, nou'n batir en nasyon solid, ris avek nou kiltir ek nou linite. Konman nou pe get devan pour sa prosen 50 an, mon ganny enspire par zot bann laspirasyon. Mon vwar en Sesel kot larmoni, inovasyon ek respe pour nou lanvironnman ek nou prosen pou kontinyen gid nou. Mersi a zot tou ki'n swiv, partaze e viv sa bann moman. Annou kontinyen mars ansanm avek determinasyon e patriyotizm pour batir sa Sesel ki nou tou nou reve pour nou fitir zenerasyon. Mersi bokou e ki Bondye i kontinyen beni nou e beni nou zoli pti pei Sesel. Mesaz ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan pour mark 50yenm laniverser Lendepandans i rann omaz a vizyon, kouraz e sakrifis bann zenerasyon lepase ki'n ede batir bann lenstitisyon pei, lekonomi e lidantite nasyonal. Anmenmtan ki rekonnet lakonplisman Sesel pandan sa dernyen senk deseni, enkli sirmont bann defi ekonomik, politik e mondyal, i met lanfaz ki vre lendepandans i ganny mezire par bon gouvernans, loportinite egal, latransparans, lazistis e rann kont, pa zis souvrennte politik. Dan en mesaz spesyal, i ankouraz bann zenn pour vwar zot konman bann partner aktiv dan fasonn lavenir sa nasyon. I met lanfaz lo lenportans envestir dan lazenes atraver ledikasyon, lanplwa e devlopman leadership pour zot kapab batir en Sesel prosper pour lot santener an 2076. Mesaz sorti kot Zidisyer i felisit tou Seselwa e fer en refleksyon lo parkour sa nasyon depi ki in ganny son souvrennte an 1976. I fer resorti progre pei dan lademokrasi, devlopman sosyal e ekonomik e linite nasyonal. Mesaz i met lanfaz lo rol Zidisyer dan soutenir lalwa, protez drwa e asir lazistis. I osi demann sitwayen pour reste angaze anver Konstitisyon, rann kont e bann lenstitisyon politik solid, anmenmtan ki onor bann ki'n ede pour ganny lendepandans. An regardan lavenir, Zidisyer i reafirm son langazman pour servi lepep avek lazistis, profesyonalizm e lentegrite, e i ankouraz tou dimoun pour travay ansanm pour en lavenir prosper, zis e enkliziv. E touzour alokazyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel, Monsenyer Landry Razamison i eksprim son rekonesans anver Bondye pour sa parkour ki pei in antreprann depi 1976 e in rann omaz tou bann zenerasyon ki'n kontribye pour batir en nasyon lib, ini e rezilyan. I met lanfaz lo larises Sesel ki dan son diversite kiltirel, son lalang kreol, son bann tradisyon e bann valer respe, fraternite e solidarite ki inifye son pep. I envit pep Seselwa pour prezerv sa lidantite, tout an promouvwar dinyite imen, lazistis sosyal e pran swen avek bann ki pli vilnerab. Pour konklir, Monsinyer Landry i pri pour bann dirizan, bann zenn ek fanmir e i konfye Sesel anba proteksyon Lavyerz Marie, patronn dyosez, e i envok benediksyon Bondye pour ki pei i kontinyen progrese dan lape, lazistis ek fraternite. E touzour alokazyon lafet 50 an lendepandans, Prezidan Emira Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, in fer kado Sesel 50 lakaz. Se sarze dafer UAE, Ahmed Saeed Al Neyadi, ki'n fer sa lanons dan son mesaz pour felisit Sesel lo son laniverser 50 an lendepandans. Sarze dafer Saeed Al Neyadi i dir ki sa kontribisyon i reflekte sa lyen e senbol sa lanmitye tre for ant Sesel ek Lemira Arab Ini. En lyen lanmitye ki i dir i baze lo respe mityel ek vizyon ki le de pei i partaze pour devlopman ek prosperite. In felisit Prezidan Herminie e pep Seselwa pour bann lakonplisman ek progre ki pei in fer depi son lendepandans. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in pas son felisitasyon avek lepep Seselwa lo 50yenm laniverser lazournen lendepandans pei, kot in dekrir sa laniverser konman en letap enportan pour selebre leritaz, rezilyans ek linite lanasyon. Dan en mesaz sorti kot Sekreter Zeneral LDS, Philippe Monthy, i dir ki sa lokazyon i donn en loportinite pour reflesir lo parkour Sesel pandan sa dernyen senk deseni, anmenmtan ki nou get devan avek lespwar ek determinasyon. LDS ti fer en lapel avek Seselwa pour kontinyen promouvwar labonn volonte, lentegrite, servis e fanmir e kominote pli solid, e in eksprim lespwar ki sa prosen 50 an i ava ganny marke par linite, progre, lape e loportinite pour tou. E dirizan Mouvman Nasyonal Lepep Sesel, Robert Moumou, li in mark 50 an lendepandans Sesel par demann linite, lazistis, pardon, ek respe pour tou sitwayen. Dan son mesaz lafet lendepandans, in demann bann Seselwa pour aprann avek lepase pei, pour rezet diskriminasyon baze lo ras oubyen krwayans politik e pour konsantre lo bann polisi ki ini olye divize. I ti osi lans lapel pour renouvle zefor pour donn plis pouvwar bann zenn, ranforsi lekonomi e batir en Sesel pli prosper. Bann manm piblik in partisip an gran nonm dan aktivite ki ti fer yer swar pour selebre 50 an lendepandans pei. Sa ti konmans avek parad militer, swivi par en spektak lanmizik ek fe dartifis. Prezidan Herminie in rapel Seselwa valer nou listwar, kiltir ek nou lidantite konman en pep ini. En pep ki'n grandi, bann zanfan Sesel i fyer. Ek letan Sesel in grandi, e i toultan reste beni. En nasyon fyer, ras melanze. Depi ki Sesel ti ganny son lendepandans an 1976, nou pei in travers bokou leksperyans, defi ek sanzman. Pour sa enn levennman, envite spesyal ti Premye Minis Lenn, Narendra Modi, Premye Minis pour Moris, Navin Ramgoolam, e parmi lezot o zofisye dan lot pei e osi dan gouvernman Sesel. Pour mark sa enn 50yenm laniverser lendepandans Sesel, bann zonm, fanm, zanfan ti parade dan Stad Linite dan zot liniform pour montre en siny respe nou lidantite konman en Seselwa. Konman en zes senbolik, se bann parasitis ki ti konmans par poz ek paviyon Sesel, in annan plis ki 20 platoun ki'n partisip dan sa levennman. E parmi, in annan en group lapolis Morisyen, Endyen ek Larisi. Avek leta lespri Seselwa in reste for avek kouraz, perseverans ek lanmour pour nou pei. Sa 50yenm laniverser lendepandans, i pa zis en selebrasyon, me i en dat remarkab dan nou listwar e osi en lokazyon pour rann loner tou bann dimoun ki'n kontribye dan devlopman nou pei. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in fer resorti dan son diskour ki malgre nou pwennvi diferans, nou reste ini anba en sel paviyon. Parski malgre ki nou kapab annan pwennvi diferan, apartenir a diferan parti politik, sorti lo diferan zil, kominote e diferan kous lasosyete, nou reste en sel pep. Nou partaz en sel listwar. Nou flot en sel paviyon. Nou en sel nasyon avek en sel teritwar. Nou pei, nou lidantite, nou desten. Letan ki nou pe travers pon sorti dan nou premye 50 an pour al dan dezyenm 50 an nou lendepandans, annou fer li ansanm, ini, e non pa par liniformite nou lopinyon, me par en krwayans partaze dan lavenir Sesel e dan enn a lot. Prezidan in osi profit sa lokazyon pour rapel rol bann zonm ek fanm ki ede fer ki nou sosyete i al delavan. Mon le rann omaz an partikilye Prezidan France Albert René, ki ti konmans lalit pour lendepandans an 1964. E mon osi rann omaz a Prezidan Sir James Montcalm, ki pli tar dan son parkour politik ti konpran nesesite pour nou vin endepandan e ti zwenn ek Msye René pour negosye lendepandans nou pei Sesel. Listwar fodre zanmen oubliye ki sa de gran zonm se de pli gran politisyen ki'n skilpte politik sa Sesel modern. E Prezidan in annan en mesaz pour ki nou batir en Sesel ki a servi pour bann zenn ek bann zenerasyon ki pe vini. Nou bezwen envestir dan nou bann zenn, pa zis dan zot ledikasyon, me osi dan zot konfidans. Seselwa ki leve demen i bezwen krwar profondeman e san rezervasyon ki zot lider i enportan, ki zot lanbisyon i lezitim e ki sa bann zil i en landrwa kot tou i posib. Nou bezwen protez nou losean avek plis determinasyon, tout an prenan kont ki sa ki nou fer isi divers i parey laroul lo limanite an antye. Avek sanson selebre Seselwa ki'n ekri par Raymond Clarisse e sante par bann zenn santer profesyonnel ansanm avek My Chamber Choir ti pe rezonnen dan milye Stad Linite. Ti annan lezot performans tel ki ladans, en demonstrasyon skil bann Sinwan, Manm piblik ki ti'n desann pour vin sa levennman i dir ki mannyer zot in vwar parad pour sa lannen 2026. Lanbyans ti vreman o nivo e mon'n byen apresye, menm nou pa'n vwar kantite letan sa 3, 4 erdtan in pas telman vitman akoz ti bann spektak ki ti pe ganny deroule ti byen enteresan. Fantastik madanm, pour sa 50 an zibile nou lendepandans, ti fantastik. Byen organize, bann fe dartifis, fantastik, en. Mon'n war parad i fantastik. I pli egzanpler ki tou lezot lannen ki'n pase, akoz definitivman 50 an. Mon ti a kontan felisit sa tim ki'n organiz sa. Vreman esanel, vreman tousan. I melanz tou Seselwa ansanm, e mon kontan war tou Seselwa dan linite ansanm. Waw, fransman, mon vreman, vreman antouzyas e en gran lazwa. Attendance enkrwayab. Dimoun in ariv depi 6 er. E premye fwa mon war partisipasyon koumsa, montre ou pour dir en kantite nou bann Seselwa ti pe look forward pour sa selebrasyon. Vwar pour dir ki parad in byen ganny organize, tou keksoz in byen ganny disiplinen. E mon ti a kontan dir ek tou lepep Seselwa, bonn fet lendepandans. Annou kontinyen viv parey nou fer. Se sa nasyon ki define nou vreman. E mwan, mon kontan Sesel, mon konnen zot osi zot kontan Sesel. Savedir, bonn fet lendepandans. En keksoz fasinan ki ti fer premye fwa dan listwar Sesel i ganny fer pandan Lazournen Nasyonal, ti annan en demonstrasyon zimaz ki ti pe ganny prozekte, flote dan lezer an servan drone, ki montre nou listwar, ki enkli paviyon nou trwa repiblik, portre Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie, e osi bann moniman kiltir nou pei. Pour sa 50 an laniverser lendepandans, in en vwayaz ki'n ranpli avek linite, lafyerte, sakrifis, determinasyon ek lespwar pour en meyer lavenir. Sa levennman ti termin avek en moman kot fedartifis ti pe rezonnen dan lezer. Bann zabitan Perseverance pou byento benefisye avek en nouvo stasyon lapolis. Sa ti fer dan en seremoni ki bann premye blok pour sa nouvo batiman ti ganny mete. En proze ki gouvernman in finanse e ki kontrakter i lakonpannyen Gopinath Builders. Si ti napa en logo ek paviyon lapolis andeyor batiman stasyon lapolis Perseverance, i ti pou difisil pour fer diferans ant sa stasyon avek bann lezot lakaz rezidansyel. Me la, si tou i al byen, nouvo stasyon lapolis Perseverance pou pare lannen prosen. Sa nouvo stasyon pa pou tro lwen avek sa enn ki deza egziste. Li i pou sitye dan sa laplenn par deryer bus stop pour al anvil, pa lwen avek lekol segonder Perseverance. Proze pou kout apepre 21 milyon roupi, finanse par gouvernman Sesel. E design by SIA, Lazans Lenfrastriktir. E i fini konmanse an prensip, akoz nou ti bezwen war nou pe relocate sa laplenn foutbol laba. E by sa semenn la, Merkredi, nou pe konmans fouy fondasyon pour fer cell block. Konbyen letan eski zot krwar i pou pran pour konplete? Dapre nou kalandriye la, nou'n gete apepre 52 semenn. Savedir en an. Sa nouvo fasilite pou enn ki pli modern e i pou kouver en lespas 1472 met kare, ki fer ki i pou ofer plis servis avek anviron 35 zofisye ki pou travay dan sa fasilite toulezour. Sa fasilite pou osi annan 15 kaso. Menm si i plis met plis bokou lanfaz lo visible policing, community policing, me selman nou pou annan en seksyon trafik avek en seksyon pour fer investigation. E en lot keksoz ki nou'n azoute ladan se fasilite pour zanfan, parey pour nou interview zanfan. I annan lot lasanm ki annan lezot eleman pour fer sa zanfan konfortab, pour li kapab donn bann levidans. Menm zanfan i annan son prop toilet dan sa courtyard. So nou'n fer li, nou pe get dan 15 an, 20 an, ki mannyer nou kaso i sipoze, or nou courtyard i sipoze ete. Se Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, ansanm avek Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille, Komisyoner Godfroy Hermitte, manm Lasanble Nasyonal ek administrater distrik Perseverance ki ti met premye senk blok pour sa nouvo stasyon lapolis. Sa ti fer dan en pti seremoni kot Vis Prezidan ek Komisyoner Hermitte ti osi devwal en plak komemorativ lo lapar Prezidan Larepiblik. E letan i ti pe adres bann envite, Komisyoner Hermitte in dekrir sa nouvo stasyon konman en pwen kontak ant lalwa avek lakominote. A place where disputes are addressed, where concerns are heard, and where residents, they can turn for assistance. It will stand as a reminder that policing in Seychelles is not distant from the people it serves, but present within their everyday lives. Sa nouvo stasyon pou deservi anviron 15,000 dimoun sorti Perseverance, Victoria ek Anse Etoile. Dapre Depite Komisyoner Ron Bonlam, menm si travay renovasyon lo stasyon lapolis Anse Etoile in konplete, sa batiman pou aprezan ganny servi konman en laboratwar pour forenzik. Premye Minis Morisyen, Dokter Navinchandra Ramgoolam, ti premye dimoun pour rann vizit kourtwazi Prezidan Patrick Herminie bomaten. Zot in annan en seri diskisyon lo kooperasyon bilateral e size avek lentere mityel. I dezyenm fwa ki Prezidan Patrick Herminie ek Premye Minis Ramgoolam i zwenn sa lannen. Premye fwa ti Moris an Mars, ler Prezidan Herminie ti envite doner kot selebrasyon Lazournen Nasyonal Moris. Ozordi, zot in pas an revi progre ki'n ganny fer depi ki zot ti zwenn an Mars. Par egzanp, bann prodwi petrolye, li osi ganny menm problenm ki nou, pri in ogmante. Donk nou pe gete ki mannyer nou kapab ed nou bann kanmarad, nou kanmarad lo tou bann size ki annan, sirtou pour annan Joint Commission ki nou pre pour fer pour 14yenm, donk pour fer a Moris. Donk nou pe fikse en dat. Mon byen kontan osi ki nou'n desid ouver en O Komisarya a Moris, e nou pou fer lamenm soz isi. Li pou resiprok. Minis Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, e Sekreter Prensipal, Ian Madeleine, ti prezan kot sa miting. E Prezidan Herminie ti osi enform Premye Minis Ramgoolam ki Sesel i dan prosedir pour ouver son biro diplomatik Moris, e se ansyen Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, ki pou premye anbasader Sesel Moris. Moris in an retour anonse ki i pou ouver en biro diplomatik Sesel. Lezot size ki zot in aborde dan kad relasyon ant le de pei se lekonomi ble, tourizm, servis finansyel. Zot in eksprim lentere pour agrandi kooperasyon dan domenn lenerzi renouvlab, ledikasyon e lasante. Sesel in osi rod loportinite labours pour etidyan Seselwa dan domenn sikolozi avek bi adres bann defi lasante mantal e ladiksyon drog Sesel. Lo size maritim rezyonal, le de dirizan in pas an revi sesyon konzwent Plato Mascareigne. Prezidan Herminie in osi ganny lenformasyon lo pozisyon negosyasyon konsernan zil Chagos e Sesel pou ganny reprezante akote bann Chagosyen Morisyen dan sa bann negosyasyon. Dezyenm digniter pour rann vizit kourtwazi Prezidan Herminie ti Prezidan Komisyon Linyon Afriken, Ali Youssouf, ki osi ansyen Minis Zafer Etranzer Djibouti. Prezidan Komisyon Linyon Afriken, Dokter Ali Youssouf, in adres plizyer size avek Prezidan Patrick Herminie. Sa i enkli rezilyans ekonomik, defi an sa ki konsern navigasyon maritim e lenpak sanzman klima. I ti toudabor donn son lenpresyon lo selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Et ce n'est pas seulement l'histoire qu'on est en train de célébrer, mais c'est surtout l'avenir par rapport à ce qui a été réalisé pendant 50 ans. Aujourd'hui, si les Seychelles sont devenues le pays qui a le plus grand, je dirais, PIB par habitant, c'est d'abord grâce à une vision, à un leadership et un peuple qui croit dans son avenir. Ce ne sont pas les ressources. Les Seychelles sont un pays insulaire qui n'a pas forcément un marché intérieur. Le hinterland n'existe pas. Vous avez des vulnérabilités importantes. Et pourtant, vous avez réussi à transformer ces défis en opportunités pour ce peuple. Dokter Youssouf in osi azoute ki bann pti leta zil Afriken parey Sesel i form parti stratezi dan devlopman kontinan Lafrik. Nous avons développé sur le continent ce qu'on appelle l'agenda 2063, un plan décennal, et nous avons une stratégie africaine pour le développement des questions maritimes, et cetera, 2050. Et nous voulons que des pays comme les Seychelles, Maurice, les Comores, tous les pays insulaires puissent réellement jouer leur rôle dans cette architecture de développement. Et pour cela, je crois que la Commission de l'Union africaine, le président lui-même, en ma personne, doit profiter de toutes les occasions pour venir passer ces messages et surtout démontrer la solidarité nécessaire et faire en sorte que les petits pays, les pays insulaires ne soient pas mis en marge de cette dynamique africaine de développement et d'intégration. E touzour bomaten State House, Prezidan Herminie in osi zwenn Minis pour Transpor Lasin, Liu Wei, e Depite Sef Deta Lofis Egzekitif Prezidan Larisi, Maxim Oreshkin. Minis pour Transpor Lasin, Liu Wei, ti pe ganny akonpannyen avek Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, e lezot zofisye gouvernman Sinwa. Dapre kominike sorti State House, Minis Wei in ankouraz plis eksportasyon, sirtou dan sekter lapes, e osi loportinite pour ranforsi domenn lagrikiltir, parmi plizyer lezot topik. Konman parti son progranm, Minis Transpor pour Lasin ti fer en vizit ofisyel kot Por Victoria e osi Erport Enternasyonal. Nou pe regard bann koneksyon ki nou kapab fer deza ki pou vin pli smooth. Par egzanp, Air Seychelles avek Air China i asiz ansanm pour regarde pour facilitate tourism into Seychelles. Petet i annan bann dimoun, par egzanp, ki pe vizit Colombo, e i kapab vin vizit Sesel, e zot kapab fer one ticket. E sa i bann fason ki nou kapab osi travay avek tourism, ler nou annan sa, nou'n establish sa bann links pour zot kapab promouvwar, pour nou kapab konmans annan en pe plis visitors from China. Lo kote maritime links, pour nou promouvwar en lot sea link into Seychelles, direct from China, but also on the return, pour regarde ki mannyer nou kapab travay avek bann lezot zil dan Losean Endyen, osi on the coast of Africa. Akoz parey zot konnen, petet pour vin Sesel, nou kapab annan bokou pour antre, me ler pour retournen, nou annan pwason avek and the other seafood. Lo kote land transport, deza annan diskisyon pour China donate 20 electric buses. SPTC i annan sa progranm pour nou by 2028, nou pou annan apepre 100 bis elektrik, e now with another donation for the 20 buses, sa pou ed nou annan plis bis elektrik lo semen. Prezidan Herminie ti osi rankontre Depite Sef Deta Lofis Egzekitif Prezidan Larisi, Maxim Oreshkin. Msye Oreshkin ti pe ganny akonpannyen avek Lanbasader Larisi pour Sesel, Artyom Kozin. Dan son diskisyon avek Prezidan, Msye Oreshkin in koz lo bann korperasyon bilateral ant Sesel ek Larisi, partikilyerman dan domenn lapes e lavyasyon. We extend the operations of Aeroflot company with flights, direct flights from Moscow to Seychelles. They will start this year early, on July the 8th. So it will be the first plane that will arrive to Seychelles this summer. And we are also working on opening the Russian market for fisheries production from Seychelles. We are in the late stage of preparing all the documents, and I believe already this year the first, you know, products from Seychelles will go to the Russian market. There is, for long was a problem with companies from Seychelles having no access to Russian market. Now there is ongoing exchange of the documents between your companies and Russian regulators, and we believe that pretty soon this issue will be solved. We are working on other areas, including education, healthcare, other important issues for the people of Seychelles, and they will be discussed in October when your president will once again come to Moscow during the Russia-Africa Summit. Zis pour fer rapel, Depite Sef Deta Lofis Egzekitif Prezidan Larisi in reprezant son pei dan kad 50 an lendepandans. Premye Minis Lenn, Narendra Modi, ki ti envite doner pour selebrasyon 50 an lendepandans Sesel, in kit Sesel bomaten abor sa avyon Endyen ki i ti vin lo la. Me avan son depar, i ti vizit tanp Endou lo Lari Quincy e Peace Park anvil, kot i annan en stati Mahatma Gandhi, ki en gran personaz pour bann Endyen. Bann gran lafoul dyaspora Endyen ti prezan kot tou le trwa landrwa. Tanp Arulmigu Navasakthi Vinayagar Sel Tanp Endou Sesel ki sitye lo Lari Quincy, i premye landrwa ki Premye Minis Narendra Modi ti vizite bomaten. Sa tanp ti konstri an 1992 e i enn parmi bann gran latraksyon touristik dan lavil Victoria. Msye Modi ti ariv laba ver 10 er bomaten, kot i ti pran en pti moman pour al priye andan. Ler i ti sorti, ti salye e enterakte avek sa gran lafoul kominote Endyen Sesel ki ti'n vin vwar li. Answit, Msye Modi ek son delegasyon ti al dan Peace Park lo Laveni Konstitisyon, laba osi ti annan en gran lafoul ki ti pe atann li. Minis Prensipal, Wallace Cosgrave, ek serten zofisye gouvernman ti osi laba. E santez lokal Tanya ti osi enterpret en sanson Endou an son loner. Kot Erport Enternasyonal osi, depi byen boner, en santenn manm kominote Endyen lokal ti la pour temwanny depar Msye Modi. We come to see off Mr. Modi, our great Prime Minister. We are very excited. What does his visit to the Seychelles mean to you? Well, it is very important for both Seychelles and India because it's a good bilateral relationship and it has just enhanced now with his visit. We're really excited for PM Modi to come here, for whatever he's done for India, for Seychelles. I think is going to be historical. The amount of economic growth that the country would see after his visit, I think, would speak for itself. Sete Vis Prezidan Sebastien Pillay ki ti diriz delegasyon gouvernman Sesel ki ti al kondwir Msye Modi lo son depar. O Komiser Lenn Sesel, Rohit Ratish ek son madanm e atase ladefans kot Komisyon ti osi akonpanny Msye Modi ek son bann minis. Zot ti kit pei ver 11h20 bomaten. E yer swar, avan depar delegasyon Premye Minis Modi, Minis Zafer Etranzer Endyen Vikram Misri ti donn en konferans lapres kot in donn leksplikasyon lo proze en fasilite militer lo zil Assomption. I dir ki sa proze i pa'n lo azanda akoz bann rankont ki in fer pandan vizit Premye Minis Narendra Modi ki'n fer Sesel ant le 27 a le 29 Zen, me i dir ki Lenn i reste ouver avek Sesel pour okenn diskisyon dan sa domenn. In osi fer resorti ki tou sa ki Lenn i ekspekte an retour pour son bann led se en lanmitye. It's about Assumption Island. We know that sometimes when the Seychelles media say something, the Indian media say something else. Some say it's a facility. India is going to help Seychelles with a Coast Guard facility run by Seychelles, but some are still saying that India is going to build a military base. So I want to hear it from you. What is your plan for Assumption? This is something on which, you know, there has been discussion quite a long time ago. I just want to clarify what India's stance on these kinds of projects is, which is that any project that we undertake in Seychelles, or for that matter, any foreign country, is ultimately guided by the priorities and the interests of the host government and the authorities in the host country. And we are firm believers in the principle that any kind of cooperation, development cooperation, security-related cooperation, or defense cooperation, must ultimately be aligned with the interests and desires of the people of the country. In this case, it must be aligned with the interests and priorities of the government of Seychelles and the people of Seychelles. So we have not specifically spoken about this during the ongoing visit, but it is something that we would be open to hearing about should the government of Seychelles raise this matter. I do understand that there are some ideas that the authorities here have about what to do, and if they feel that these are areas in which we can assist them, we would be very happy to do so. All this donation, which I know, I'm sure Seychelles, we appreciate it very much. Do you expect anything from Seychelles? We are in a relationship like this. These are not transactional relationships. These are relationships based on respect, based on trust, and based on friendship. And if you were to you know, really press me hard and ask me what do I expect, I would say friendship. Pour komemor sa 50yenm laniverser lendepandans Sesel sa lannen, in osi annan en koktel diplomatik kot State House la aswar, kot Prezidan Patrick Herminie in akey bann o diplomat isi Sesel pour mark plizyer lannen relasyon tre pre avek Sesel. Julio i anmenn nou en pe bann detay sa fonksyon. Bonswar e byenveni isi dan zarden State House, kot zisteman nou ankor annan en selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Sa voyaz i selebrasyon lanmitye e lakor diplomatik ant Sesel e plizyer bann pei zanmi ki ed nou depi nou lendepandans. Sa bann pei zisteman parey Lasin, Larisi, Lenn, Sri Lanka, parmi lezot. Zot annan stall pe demontre en pe zot koutim, zot kiltir, zot manze, zot bann labwason avek bann lezot diplomat isi. Ensi pasyon, ensi lanmitye, ensi lankourazman pour nou kontinyen. I annan Minis pour Zafer Etranzer, Msye Barry Faure, ki'n adres lafoul, osi dwayen pour kor diplomatik isi Sesel, sa i anbasader Larisi pour Sesel, Artyom Kozin, ki'n adres lafoul zisteman pour koz en pe lo bann lanmitye, bann lakor ki Sesel i annan avek bann pei tel ki Larisi, son pei ki kontinyen reste for e ki kontinyen reste for pour plizyer lannen a venir. Parmi bann dirizan Seselwa isi, nou annan Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, Prezidan Lakour Dapel, Anthony Fernando, e osi nou annan Spiker Lasanble Nasyonal, Madanm Ernesta, ki avek nou pour swiv zisteman sa koktel diplomatik. E zot osi, zot kapab diskit en pe lo bann nesesite nou pei e osi nesesite zot brans gouvernman ki ava annan bann lyen direk avek sa bann pei ki zot pe koz avek. In annan bokou dimoun ki'n al vizit expo ki ti pe fer kot Roche Caiman. Nou lekip yer ti koz avek bann manm piblik ki ti'n ale pandan lazournen, kot zot in vreman apresye bann diferan stalls e aktivite. Se yer, anviron 3 er apremidi, ki nou lekip in desann pour vwar ki mannyer latmosfer trwazyenm zour expo ti ete. Bokou diferan stall ti pe kontinyen ganny latansyon manm piblik. Isi kot SCAA prensipalman, nou annan bann prezantasyon ki nou pe montre bann diferan bout SCAA ki mannyer nou fer li. E nou osi annan bann portre over years of photos ki pe montre depi 50 an pase, ou kapab war premye airlines ki ti vin isi ziska ozordi ki mannyer nou ete. E osi nou annan en screen ki nou annan bann pti games, ki sa in actually a big hit, sirtou avek manrmay, kot zot kapab vini and teste en pti pe zot knowledge lo kote lavyasyon. E sa i ede osi pour nou educate zot lo diferan konponan. Turnout i bokou plis ki nou ti pe ekspekte osi. Serten manm piblik ki'n vizit sa expo depi ki'n ouver e ki'n la ankor ozordi, in donn zot lopinyon lo sa expo. I enteresan li, selman i mank en pe aktivite pour manrmay. Apre i en pti pe konfiz dimoun akoz sakenn, partou bann stall i diferan landrwa, konmsi ti merit annan en seksyon kot tou manze, tou bwar, konmsi dimoun pa ti a tro konfize. Parey zot pe al rod en bwar, zot konnen sa seksyon i pour bwar, sa seksyon i pour manze. Selman bon, overall, mon war li enteresan. Mon sa lannen zoli, zoli lanbyans, zoli lagam, byen normal, depi a 3 zour konmsi, pe letan ti manke bann deal. Selman maybe next time i kapab annan en lot keksoz ki pou pli wow. Parski se en ta keksoz li ki nou pa ankor war, ki fer en lot keksoz ki nou pa ankor war en kou. Ti ganny pli normal ki lezot lannen, mon kapab dir pli dekore. Okenn stall ki ou'n kontan plis? Hoz history laba la, bann keksoz ki'n arive isi Sesel. Actually interesting. Expo i vreman eksepsyonnel, in byen organize akoz sa voyaz konpare avek bann lannen oparavan. Tou bann keksoz i separe. Zis en pti defo, parey lakour zannimo i bor la, apre manze i dan zis en seksyon, par deryer laba si ou annan bann keksoz lakaz pour rode and all. Apre tou bann lotel i deryer kot court tennis, so i pli organize ki bann lannen oparavan. Selman se en pti keksoz, kekfwa bann stall manze ti merit, la parey kot lagrikiltir la. Ti merit a desann dan de stall manze ki ou pa bezwen sorti tou a distans pour al laba. Selman other than that, tou keksoz ti ase oke. Apre i annan varyasyon dan entertainment osi. Stage, parey yer swar, stage devan ti annan bann nouvo lanmizik, whereas deryer ti annan bann Joseph Sinon and all. So, Seselwa i kapab swazir kote i anvi ale. Kreol i debrouy bokou dan lagrikiltir. Vreman enteresan, tou, sirtou bann keksoz ki plante la, ki bann dimoun i anmennen, krwayab. Eski ou pou demande kot sorti, savedir bann Kreol i depans en ta lenerzi dan zot laferm, dan zot bann kot zot menm, en ta. Konmsi mon pe get ponmdamour, mon pe get tou sa bann keksoz ki zot pe anmennen la, mon pe rode kote ki annan. Se bon, parey ler mon al marse dan Baie Lazare, mon war en pe. Me selman la ozordi mon war tou sa kalite, sa bann landrwa kot i annan Val d'Andorre, tou dan Marka, partou dan bann distrik kot ou war. Expo i byen zoli, byen enteresan. Apre keksoz ki mon kontan, konmsi pti garson pe look forward pour li antre dan bann gro konmyon, menm in antre dan enn laba. I pe dir, "Manman, mi be pa onn," konmsi mon de onn pour li, mon krwar i anvi roul sa. Li i kontan zannimo, mon pti garson i kontan bokou zannimo. Apre la, vi ki zot leson i lo laferm, konmsi bon loportinite pour bann zanfan lekol vwar bann zannimo laferm, bann fri, bann legim, bann zafer koumsa. Osi, kot sa levennman, manm piblik ti osi kapab apresye bann ladans tradisyonnel Endyen. Plizyer dimoun in desann kot Roche Caiman ozordi, kot Expo ti pe fer pour dernyen zour aktivite otour selebrasyon 50 an lendepandans. Premye lotri pour sa selebrasyon in tire ozordi ver 6 er kar. Se Shahid 4, en zabitan Mont Buxton, ki ganyan sa lotri e in ganny li en loto BYD Dolphin. Ver 5 er diswar, plizyer dimoun ti ankor pe rod zot tiket pour tant zot sans pour ganny en loto BYD. Sa tiket ki ti pe kout 100 roupi, 1 erdtan apre ki sa tiket ti sipoze ofisyelman tire. Nimero 7233. 7233. Verifikasyon pe ganny fer. Premye nimero ki ti ganny kriye, sa tiket pa ti'n vann. E se letan ki bann reprezantan ti fer en dezyenm lesey ki Shahid 4 i ganny sa lotri. Ganyan pour sa BYD Dolphin Surf i Shahid 4. Apre ki ti ganny sa lotri, bann lotorite ti fer leneseser pour kontakte li. Menm si lotri ti'n fini tire, plizyer dimoun ti'n reste pour kontinyen selebre bann aktivite 50 an lendepandans pour sa dernyen zour Expo. Nou'n ganny sans ganny reaksyon enn de dimoun lo ki mannyer zot in vwar bann aktivite pour sa laniverser 50 an lendepandans Sesel. Pour sa bann 3 zour ki mon'n vini, mon war i oke, lanmizman, Seselwa osi kontan. E mon war i oke, i very nice. Bann zartifis ki'n fer yer swar, mon war i very nice, mon byen kontan. Mon apresye. Mon'n vin depi Vandredi, selman mon'n vin yer, mon'n pli enjoy sa spektak parad. Mon war in ase byen, oke. Mon byen satisfe. So, all the way from Praslin, mon satisfe. Mon aktivite konmsi in byen deroule, akoz depi ler mon'n vini, mon pa pe war okenn problenm, okenn isi. Mon'n vini, mon'n met mon latant, tou keksoz in mars byen. Tou zafer in bon ziska ler mon'n al kot mwan la. Toulezour mon'n ale, mon'n tournen. Mon pa'n war okenn sitiasyon, okenn problenm. Mon'n vin depi Vandredi. Pa ki ou'n pli kontan? Mon pli kontan sa parad ki mannyer in fer, epi sa bann design ki dimoun in fer anler dan lezer. Sa lannen mon war aktivite vreman, vreman byen. E mon war lanbyans i vreman formidab. E mon'n desann akoz mon'n telman war piblisite in bokou. E mon'n profite sa dernyen zour, mon pa'n kapab vini Vandredi, Sanmdi, Dimans, mon dir be ozordi mon bezwen desann. E sa zis ki mon sorti Baie Lazare, mon bezwen fer mon prezans konte. E mon war lanbyans sa voyaz in vreman, vreman formidab. Pour sa 50 an, mon war li enkrwayab. E tou bann stall, tou lanbyans, lalimyer, lanbyans i vreman lo la. Depi ler mon la, pret Vandredi, depi Vandredi, mon war in mars ase normal. E lanbyans i ase normal. Parey mon war mon bann koleg DJ, mon bann koleg mizisyen, zot osi zot in fer zoli travay. E osi sa parad yer, menm si mon'n manke, mon'n gete kot travay, ti vreman fantastik. Zis pour fer rapel, pou annan en lot lavant lotri pour komemor 50 an lendepandans ki pou tire Desanm. E ozordi, le 29 Zen, i annan laliny aeryen Alman Discover Airlines ki'n repran son bann loperasyon Sesel. Sa avyon ki konekte Sesel ek Lerop i fer bann vol par sezon. Dernyen vol ki Discover Airlines ti fer ti a lafen Avril sa lannen e ti sipoze repran son bann loperasyon an Oktob sa lannen. Me swivan bann negosyasyon ki annan ant gouvernman Sesel ek sa lakonpannyen, Discover Airlines aprezan retourn pli boner. Sa vol bomaten sorti Frankfurt ti arive ver 10 er bomaten, kot i ti debark en pe pasaze e kit Sesel anviron 1 erdtan pli tar pour kontinyen son larout Moris. E aprezan nou al bor Pralen, kot dan kad selebrasyon 50 an lendepandans, Komite Pti Prenses Pralen ti organiz en konpetisyon ki apel Miss Lendepandans. Sa konpetisyon ti fer Vandredi swar dan sant Baie Ste Anne, i ti annan partisipasyon wit zenn fiy aze 12 a 14 an, e ant ti annan plizyer prezantasyon sanson ek ladans. Se Natasha Esther, i lo Komite Pti Prenses Lendepandans. Prenses annefe ti en komite ki nou ti formen way back, mon panse depi 2014. E nou ti konmans li avek bann zanfan P6, P5, P6, pti pti. E nou ti al ek Festival Kreol, kot nou ti annan sa konkour Pti Prenses Kreol. Sa fwa si, komite nou war li enportan pour nou antre dan aktivite National Day pour selebre 50 an laniverser lendepandans. So nou'n come up avek sa lide Pti Prenses Lendepandans. An tou nou annan 10 kategori. Nou annan best lenz tradisyonnel. Sa nou'n demann zot pour koud en lenz ki nou servi konman nou lenz tradisyonnel. Zot in ganny kouler paviyon Dezyenm Repiblik, ki rouz, blan, ver, e nou'n demann zot pour koud zot lenz dapre sa paviyon, dapre kouler sa paviyon. Annefe, nou annan trwa kategori enportan ki nou pe zize. E nou kategori baze lo nou trwa paviyon. Nou Premye Repiblik, ki sa kouler rouz, ble e blan. E nou demann zot pour koud en lenz casual baze lo sa tenm, lo sa kouler paviyon. Dezyenm Repiblik, parey mon'n eksplike, i zot traditional wear. E trwazyenm, nou'n pran nou senk kouler paviyon. So nou'n demann zot pour design zot evening wear according to sa paviyon. Nou annan 10 kategori e nou pe donn pri pour sa 10 kategori. Nou annan Miss Photogenic alongside, nou annan Miss Personality, nou annan Miss Talent. Prezan Miss Lendepandans i pou ganny zize baze lo kwa li? Miss Lendepandans nou pe kouver zeneral, ok? Depi son lafason marse, son konportman, son fason ki reponn son kestyon, son bann lenz ki partisip avek. E touzour a lokazyon 50 an selebrasyon lendepandans, lakonpannyen Masons Travel ti ofer pour anmenn dimoun fer en cruise lo de zot katamaran a en pri ki zot dir i vreman spesyal. Mahé, dimoun ti kapab al lo Le Cerf Mahé, tandis ki Praslin, dimoun ti al lo Catalina. Lekip SBC ti al get lanbyans lo premye vwayaz Catalina Praslin yer, ki ti kit Lasose Hérault zis apre 4 er apremidi. Katamaran ti aret devan lans Anse Lazio, an pasan par Côte d'Or, kot laba sa ki ti anvi naze ti kapab sot dan lanmer ziska ki soley ti kouse lo lorizon. E parey lekip Masons Travel i fer pour tou zot bann envite, zot ti fer zot bann envite abor sante e danse. En dimoun ki'n fer letour lo bato avek Masons Travel i partaz zot leksperyans. We chose to do it because my team is very hardworking. They give their best to our company, well, our business, and why not? There was an opportunity to do it, so we thought, Why not? Let's do it. And what a beautiful afternoon it is. And Letan mon ti antre dan bato, mon santi mon per, mon ti krwar mon pou savire. Apre mon oke, selman santi bato ti en pti sa dizziness, akoz i monte desann. Selman so far so good, nou ganny en ta bann help avek bann dimoun, desann, travels. Mon manman in ofer mwan sa pti trip akoz mon partisip byen dan sa konkour Pti Prenses. Mon remersye Bondye avan, ek mon manman ki prepar tou keksoz pour mwan. E mon dir zot mersi. E mon pa ti ekspekte mon pou gannyen. E mon fyer avek mon lekor. E vwala, se avek sa ki nou'n aprezan ariv alafen sa bilten pour ozordi, le 29 Zen, zour nou lendepandans. Mersi pour ou ki'n swiv nouvel e pas en sware agreab e en lazournen kot zot kapab repoze demen pour retourn travay merkredi. Bonswar. Mersi.